Farouk Haas, geef een op de mij. Vanwege. Hey, hey, hey. Ja, pietje in het Jutterland, zing het ballen ieder dag. Moet er deze kinderen niet, ballen die hetzelfde lied. En krijg hier om die moeilijk gaat, de Polonaise en Hotzata. Ieder kind die melodie komt zingen met me. Hey Gieke! Hey Pieke! Waarom? Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Stik de helft erop in. Ja la la la, ja la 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 la, ja la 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 la. Hey Pieke! Ja la la la, ja la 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 la, ja la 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 la. Hey Pieke! Ja la la la, ja la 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 la, ja la la la. Even klappen in je handjes met z'n allen. Ook die mensen wat naast staan. Even dan met monsieur, s'il vous plaît. Wie heeft dat in het Frans? Klappen in de hand. Let op. Pieke, ben je op de top. Zet het dan weer op de kop. Moeten deze kinderen niet. Bal op niet hetzelfde ding. Dan krijg hier om die Monica. De Polonaise en Hopsasa. Ieder kind die melodie komt zingen. Dames en heren, die handjes terug. We zijn